So hello, welcome back to my YouTube channel. Kadokave ta mesen lang ke dei ho. Nanglitum le mesen lang pulote neli ta non ma ke mesen lang ya. Pini ke dukan ye ho, ya jo. Alam abang ke anghap ta tangte lang, laso pura laso ahem arpong tangte lang. Pachu along ma video along ason amat lo. Anpar abang ke monai ni dale yo, kim kedalo la bai direct ahem bhari si kim tanpo pi lo. La mane la hormu ta bidorde, anke kedo ta dak dodorde. Anke neli pu neli pai tenge dak si do mati dei. Dak si dopo anke hormu ta laso hem so along masi do, kebilo kebe ta ladak lo, kecho ketun na dak mat. Ekdom asap bo bichet pi he. Lasi pathe bo pi lo. So don atum, ne video a views ke ajak ke 1.3K, 1 point ko-an ani akele lo sitame like abang hedi akele et tangdet ta kele a views hedi akele et tangdet ta koson lo. 20, 23 la-an besi like longchot don atum, lasi don atum cherap cheroi nang ho. Nanglitum sitame neli video aphan dei kanghon kangjinso pen like, comment, share lake nangpidun tha. Lapen neli lam ningje chokche la, lapen lapuson kalilang, keklem lapu kalilang, lason kalilang pusitame nanglitum sitame comment section along pen nangthan nangparidun sita thangthe. Lahai ke chethan cheroi nangpo. Lapen neli la-an lam ningje sitame experience avelang. Lasi lapu nang bor-ipon bom ba hedi. Baduta ke school lidun ta kedun pen, kedun cheng arni pen ABC thekphet phe mati dei. Lasi don atum, nanglitum ta neli keklem kechokche kadokave nangdiya ponnon lapen kethekthe kachinine, o ladak ke lason kalilang jirpo, korte pusita hedi lapu nangthan nangpari ponbom ma neli ta, anke nanglitum ateng neli ta nangthekdunpo, nangchinidunpo. Lalo non sudak hem loksi do, langsun dan lang damji puta jirpo atum ekdom dam longledetlo yo. Pini ke la dukan hon nangkoklo yo. Neli po abang ke pu hormu en dam damjuilo. Anpar abang neli pai, neli bong atum an abang ke church dunjuilo. Anke dak dukan yang hapta ave thang na ave mati dei, lasi neli abang ke dak dukan hon nangkoklo yo pini ke neli nove. Mane a dukan le khulile sitame hon nangkoklo. To don atum anghap ave mati yo. Kim pame bo tho, bare hem kim tan bo tho. Le biong pu amat hedi. Gutma cho. Bi ok, bi akeng don atum la bi o, nelitum abi hedi. Laso hala pachu, ok chu laso pini pu. Keng. Ekdom tar pesi puhing ham ya lo, ekdom do susu ya lo. Kedo ta hedi. Jo, tarpaulin pini hing ham. Labang ke juice lo ya. Hala orange juice lake, pini lemon juice, Sting, lang kereng. Ke labang ke mango juice, Amul Kool abang ik dalma. Lalo tong tong. O, don atum, labangso dukan kebi ke, kebi theng ke 1000 ta ave don atum. 700 ba tho, neli pai nai. 700 pensi kebilo, non la-an. La-an mar dolo ya, non sudak. Chiklo ejon ta avelang he, kebi adukan kekhuli ke. Ta non ma asapo dolo, nanglitum ahirjume pen lo. Acha, don atum. Anuttin laso anglong langmepik pu kosonlo nanglitum kelang yo. Langmesen ma. Inglong langmevik pu lapu kevang atum an hedi. So, don atum, ladak ke hedi ho, bisi dokan ahormu kenang ke hedi. Ladak ke sting, anpar ke portha, guguni, vuti, lahai si bisi nang. So don atum bisi kenang nai lason ya ti. La ingki-ok biscuit. Lason ya hedi. Sonja ke lahai pop bon ho. Pop lahai ke lahai biscuit je he ho. Sonja nangpiklo sonja ke. Ik lap lio. Ko-an ke ong pen. La carton ta ibeng vel lio. Sonja biscuit dalo. Lason si bisi nanglo ho. Lason ya to ho, lason packet biscuit lahai nangne, la nangne, lason ya, lason ya nangnai lo ho. Sonja ya. Nang selet biklo lason ya. Lason ya melo. Bisi kenang ke. Baphi pang-e sop he pini ke. Gaya dun. Yo de ni Puspa yo, ni pisar lo. Ni Puspa atum mo nanglang ateng theklongpo mati. Lang so mi pa. Li guys, ladak hala yo nelitum lang chosok adim. Anpar abang ke non abang ke soktang alo. Lake ya. Kepon nangpo. Hula ke nelitum dokan lo. Ke ladak abang ke lang sok adim lo. Ke lapu pen ke vlog chukhela chela tovar de. So don atum pini a-video abang ke la-an chot lo. Lasi mo next a-video along le puthot chetong thunang. Bye bye.